Zorqv yie yietc zungv zuangx jiu-baang doic. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie maaih qangx yiem naaiv duqv taan ninh nyei zien leiz, bun taux mouz dauh dongh maaih hnyouv oix hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien leiz wuov deix. Yie oix taan nyei jauv-louc se taan taux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv nyei jauv-louc. Daaux naaiv mingh yie oix naaic taux baamh mienh nyei gorn-baengx. Dauh dauh baamh mienh hnangv haaix nor cuotv seix daaih? Ninh dongh haaix dauh ninh nyei mbuox fungc heuc? Dauh dauh baamh mienh nyei mienh fingx, ninh fingx haaix nyungc? Weic haaix diuc mbuo baamh mienh nyei ndopv setv zeiv maiv fih hnangv? Maaih deix ndopv siqv nyei, maaih deix ndopv baeqc, maaih deix ndopv yangh, maaih fingx baav janx ninh mbuo nyei ndopv jieqv. Mbuo baamh mienh nyei sin-pei yaac maiv fih hnangv. Maaih deix ziangh daaih sin-pei hlo hlang nyei, maaih deix ziangh daaih faix nyei aiv nyei. Weic haaix diuc youc hnangv naaic nor? Weic haaix diuc yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh gorngv waac maiv fih hnangv? Weic haaix diuc mbuo baamh mienh maaih deix orqv gau, ciouv gau, doqc gau? Dongh yie gorngv jiex daaih naaiv nyungc mienh, ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh doqc, za'gengh orqv, za'gengh ciouv haic. Maaih deix yaac benx kuv mienh, hnyouv longx hnyouv ndaauv gau. Mienh muoz-doic, meih mbuo oix hiuv dongh yie naaic jiex daaih naaiv deix jauv-louc nyei fai? Weic haaix diuc baamh mienh haih nzaeng jaax, haih mborqv jaax? Laanh zoux doqc laanh, laanh zoux cunv laanh. Maaih deix gorngv-baeqc nduov mienh. Maaih deix hnyouv pien hnyouv maiv zingx pienx mienh lo haaix. Naaic deix mienh, ninh mbuo kungx oix douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Maaih deix yaac hnyouv orqv gau, haih daix mienh nyei. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx youc maiv fih hnangv? Dongh baamh mienh funx waaic haic orqv haic nyei sic dongh mbuo maiv horpc zuqc zoux, se dongh haaix nyungc sic haaix nyungc jauv. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz zoux waaic sic nor, ninh daic mingh, ninh nyei wuonh mbaeqv oix zuqc dingc zuiz nyei fai? Haaix dauh bun mbuo baamh mienh hiuv duqv haaix nyungc benx kuv sic, haaix nyungc benx waaic nyei sic? Laaix haaix nor gorn-baengx zoux bun mbuo baamh mienh haih butv baengc, haih maaih lamh mun, yaac haih gox yaac haih daic? Daic mingh wuov deix mienh ninh mbuo mingh yiem haaix? Mbuo Iu-Mienh naaiv fingx gorngv, daic mingh wuov deix mienh mingh wuov ndaangc, mingh yiem wuov yiemh gen. Wuov ndaangc naaic yiem haaix? Yiemh gen se yiem haaix? Mbuo mouz dauh baamh mienh maiv haih biaux maiv ndutv daic. Hnangv naaic, haaix dauh mbenc ziangx dorngx bun daic mingh wuov deix mienh yiem? Yiem wuov yiemh gen maaih loh wuonx zoux dorngc wuov deix mienh nyei fai? Longc haaix nyungc leiz fai longc haaix nyungc jauv siemv dingc daic mingh wuov deix mienh nyei zuiz? Mbuo mouz dauh baamh mienh gamh nziex daic zeiz nyei fai? Fai maaih haaix dauh maiv gamh nziex daic? Weic haaix diuc mbuo baamh mienh gamh nziex daic? Daic mingh wuov deix mienh aengx maaih qangx haih nangh daaih nyei fai? Mbuo mouz dauh mienh hiuv nyei, daic mingh wuov deix mienh maiv haih nangh daaih aqv. Ziangh jienv nyei mienh haih mangc duqv buatc daic mingh wuov deix mienh nyei fai? Yie naaic daaih bun meih mbuo caux jienv yie hnamv hnangv. Mbuo dauh dauh mienh hiuv nyei, mbuo ziangh jienv nyei mienh maiv haih mangc maiv buatc daic mingh wuov deix mienh aqv. Meih mbuo hnamv jiex nyei fai? Daic mingh wuov deix mienh haih hnyouv sie, haih jaang nqaatv, haih kouv nyei fai? Ninh mbuo haih hnamv mienh, haih korv-lienh mienh, yaac haih nzorng mienh, haih qiex jiez, haih gamh nziex nyei fai? Daic mingh wuov deix mienh za'gengh haih nyanc naaiv yaangh gen nyei nyanc hopv, yaac haih zuqv naaiv yaangh gen nyei lui-houx nyei fai? Ziangh jienv nyei mienh za'gengh haih tengx daic mingh wuov deix mienh nyei fai? Dongh daic mingh wuov deix mienh ni, ninh mbuo haih tengx ziangh jienv nyei mienh nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv naaiv deix jauv-louc? Daaux naaiv mingh yie oix naaic taux, za'gengh maaih zeix maanc muotc Ziouv nyei fai? Se gorngv za'gengh maaih zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv nor, ninh ziangh haaix cuotv seix daaih? Ninh nyei hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Ih zanc ninh yiem haaix norm dorngx? Ninh hnyouv longx nyei fai hnyouv ciouv nyei? Ninh qiemx zuqc biauv yiem nyei fai? Ninh maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh nor fai? Ninh nyei zorng-zuqv hnangv haaix nor? Ninh nyei nyanc hopv ni se dongh haaix nyungc? Fai ninh nyanc haaix nyungc ga'naaiv? Zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv ninh haih kouv, qiemx zuqc hitv kuonx, yaac qiemx zuqc bueix m'njormh nyei fai? Ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv ninh maaih auv nyei fai? Se gorngv ninh maaih auv nyei nor, ninh nyei auv nyei mbuox fungc heuc? Ninh gorngv haaix nyungc waac? Ninh haih caux baamh mienh gorngv waac nyei fai? Ninh zanc-zanc mangc duqv buatc mbuo baamh mienh nyei fai? Ninh caux mbuo baamh mienh gorngv jiex waac nyei fai? Mbuo baamh mienh haih bingx duqv mbueiz ninh nyei fai? Ninh haih hiuv duqv mbuo baamh mienh yiem hnyouv hnamv nyei nyungc-nyungc sic nyei fai? Ziouv cau fiem taux baamh mienh zoux nyei sic nyei fai? Ninh hnamv baamh mienh fai nzorng baamh mienh nyei? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv naaiv deix jauv-louc? Daauh naaiv mingh yie oix naaic taux mienv caux zienh nyei jauv-louc. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm lungh ndiev za'gengh maaih mienv nyei fai? Se gorngv za'gengh maaih mienv nyei nor, mienv maaih camv fai maaih zoqc? Wuov deix mienv ninh mbuo maaih mbuox nyei fai? Se gorngv maaih mbuox nyei nor, ninh mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh mbuo maaih bieiv zeiv nyei fai? Ninh mbuo yiem haaix daaih? Wuov deix mienv maaih orv sin hnangv baamh mienh nor fai? Se gorngv mienv maaih orv sin hnangv baamh mienh nor, mbuo haih mangc duqv buatc aqv. Zeiz nyei fai? Wuov deix mienv maaih mienh gouv maaih mienh nyeiz nyei fai? Se gorngv mienv maaih mienh gouv mienh nyeiz nor, ninh mbuo haih dorng jaa yaac maaih fu'jueiv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo hnamv taux naaiv diuh jauv-louc nyei fai? Wuov deix mienv ziangh daaih hnangv haaix nor? Ninh mbuo ziangh daaih hlo nyei fai faix nyei? Fai maaih deix hlo nyei, maaih deix faix nyei fai? Mienv nyei setv zeiv ni, jieqv fai baeqc nyei, fai nyauv ben nyei guatc guatc wuov? Mienv nyei hnyouv longx fai hnyouv waaic nyei? Ninh mbuo maaih qaqv camv nyei fai, maaih hatc maaz nyei fai? Ninh mbuo haih mangc duqv buatc baamh mienh yaac haih muangx duqv haiz baamh mienh gorngv waac nyei fai? Mienh muoz-doic, meih mbuo hnamv jiex nyei fai? Mienv hnamv baamh mienh fai nzorng baamh mienh nyei? Se gorngv haaix dauh baamh mienh zoux dorngc mienv, zoux bun ninh mbuo qiex jiez nor, baamh mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih noic duqv wuov deix mienv nyei ga'qiex fiuv? Mienv oix baamh mienh zoux haaix nyungc? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv naaiv deix jauv-louc? Mienh muoz-doic aac, za'gengh maaih tin-dorngh nyei fai? Se gorngv za'gengh maaih tin-dorngh nor, tin-dorngh yiem haaix? Tin-dorngh naaic hnangv haaix nor? Kuh yiem nyei fai? Haaix dauh zoux tin-dorngh nyei ziouv? Se gorngv haaix dauh baamh mienh oix mingh tin-dorngh nor, wuov dauh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, za'gengh maaih deic nyuoqc nyei fai? Mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv za'gengh maaih deic nyuoqc nyei. Maaih ziex fingx Janx yaac gorngv maaih deic nyuoqc nyei. Se gorngv za'gengh maaih deic nyuoqc nyei nor, deic nyuoqc yiem haaix? Ndortv wuov deic nyuoqc nyei mienh kouv nyei fai? Mbuo Iu-Mienh nyei gouv gorngv, haaix dauh ziangh seix maiv fiou fim maiv fiou gong-daqv, wuov dauh daic mingh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo yiem wuov deic nyuoqc za'gengh oix zuqc siouc kouv camv haic. Mienv oix longc youh caeng zin ninh mbuo. Zin liuz aengx longc njoux njoux, longc doix daapc, longc morc morc benx mbuonv mingh. Mbuo Iu-Mienh gorngv, maiv fiou fim maiv fiou gong-daqv nyei mienh, ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc jauv, zoux dorngc haaix nyungc zuiz, ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc baamz haaix nyungc zuiz, mbuo cingx daaih gorngv ninh mbuo maiv fiou gong-daqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, se gorngv fiou gong-daqv zoux kuv sic nyei mienh, taux ninh mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv mingh yiem haaix? Mbuo gorngv maiv zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh haih duqv longx. Hnangv naaic ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv mingh yiem haaix? Haaix dauh laengz bun ninh mbuo duqv longx? Yie haiz Janx gorngv, zoux longx duqv longx, zoux waaic duqv waaic. Mbuo hiuv nyei, mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Mbuo zoux nyei sic maiv haih zoux duqv longx nzengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux deix longx, zoux deix waaic nor, mbuo duqv haaix nyungc? Se gorngv haaix dauh baamh mienh yiem naaiv seix zaangc, ninh fiou fim fiou gong-daqv nor, haaix dauh laengz bun ninh nyei wuonh mbaeqv duqv longx? Fih hnangv nyei, se gorngv haaix dauh zoux maiv benx, zoux waaic sic, baamz zuiz, zoux waaic haic nyei zuiz daix mienh lo haaix nor, ninh mbuo daic mingh, haaix dauh dingc ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv nyei zuiz? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv naaiv deix jauv-louc? Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv deix jauv-louc. Mv baac maaih buonv sou mbuox mbuo. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh oix hiuv naaiv diuh jauv-louc nor, muangx daaux jienv mingh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh dongh maaih buonc bieqc daaih muangx nyei. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo muangx liuz haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc, weic ceix meih mbuo ganh nyei sienx fim, bun dauh dauh haih sienx wuonv, bun lingh wuonh hlo jienv faaux taux benx domh mienh wuov kang. Naaiv norm clip se yie njaaux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv da'faam norm clip aqv. Se gorngv haaix dauh za'gengh oix hiuv duqv wuov deix nyungc-nyungc ga'naaiv fai maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx nor, meih mbuo longc hnyouv muangx oc. Dieh norm clip yie jiez gorn njaaux daaux jienv mingh aqv. Ganh aengx zoix buangh jiex oc.